plantita.
Espero que hayan tenido unas bonitas fiestas y una feliz Navidad. Y yo desde aquí, la última vez que me pongo mi chaleco navideño este año, porque aunque no lo crean, aunque es verano, en el sur de Chile siempre llueve, siempre hace frío en algún punto del día. Así que he podido usar mi suéter navideño más de una vez en esta temporada. Quería pasarme por acá porque no hablé en todo este vlog y también porque tengo un mensaje, algo que decir. Me voy a tomar un pequeño break de esta red social que es mi favorita y por lo mismo me provoca un poco de tristeza, pero tengo que ser realista y tengo que dedicarle mi tiempo y mi energía y mi tiempo de edición y de grabar y de todo a las redes sociales de Blumenhaus. A mí me encanta YouTube. Yo soy una consumidora de YouTube todo el tiempo y eso va a seguir siendo así. Lo otro es trabajo en realidad. El hacer reels o contenido más corto es algo que no me encanta, pero es mi trabajo. Y de verdad estoy segura de que esto va a ser solamente algo de ajuste. Tengo que encontrar una fórmula. Estoy descubriendo recién cómo llevar este taller, cómo hacerlo rentable, cómo poder visibilizarlo, y eso implica mucho esfuerzo y mucho desgaste. YouTube me acompañó mucho en momentos de soledad. Mis vlogs anteriores en Canadá era básicamente yo haciendo cosas normales en mi día a día, mucho contenido dentro de la casa incluso, y eso es lo que a mí me gustaría seguir haciendo en YouTube. Y en este momento no tengo las condiciones óptimas para poder hacerlo, ni el tiempo. Y como les digo, tengo una misión muy importante que es sacar adelante un negocio que tiene todo mi corazón y del que no sé nada. Entonces estoy aprendiendo sobre la marcha muchísimas cosas y toda la energía que tengo está puesta aquí. Así que esto obviamente va a ser una pausa en este proyecto. No es un adiós definitivo. De hecho, también tengo contenido grabado de mis vacaciones que nunca subí, así que probablemente lo van a estar viendo durante este enero, febrero o por ahí, cuando tenga un poco más de dominio sobre mi rutina y sobre mis tiempos. No quería irme sin avisar y darle las gracias a las personitas que han estado aquí desde el principio y las que han ido llegando, y nos vemos a la vuelta.